Dolamara arlo kardik lekte arong rongesi sopin soatum thurpak pen towar kachasalampon. Munida kayalong hembrit kachakimji pendang lo kedam kebang hormu hortar kepon keban mesen mate joy kenangji pulutang te towar mesenangji ansi sayamu pachun thekji. Bang swadim lake lakhain koira trok Duarbaguri MSC constituency ke parlo Dolamara angkang pi kardik lekte arong. Towar kaheno penajok rongalong supinso atum anthur paksi towar chasalampon ro. Alang litumpen lamthe kanang je ponke kedam tang Congress sarkar ke doba mahut job card amendment sai claim pi pondo. Bon setame non BJP sarkar chari det penke sai ke claim pon thek ponong le pinda. Lapen leader sa tuma phan setame chupu bomta sai claim pi ongsi. Rong are somaratum thurpak pen sai cheklem pondo. Lasi non ke bang jelang arni job card mate kaprek ice cream pen setame sainang claim pi bekha posi alang litum pen choning ripon bangso atobar wecheng apora hot chehelat un epin lasi bangso along sen gravel thokpona somte messenji posi alang litum pen choning ri pontu athema bangso atobar pensi bukaghat an radatum kaike kichukejun ason an setame kachu endam nang titi lasi non kikibom local MSC Richard Tokbi CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be Anparta MLA Dr. Numol Mumin Atumpen Tuwar nang selam pipunang jipusi anang litumpen chunang ripontu Kazirong Lapen Andrew Hanse report News 7 Northeast ahok lo nilitum labangso kardik lek thepen difuluan labangso towar bangke nilitum kai sitame kidam ver kibang ver atowar lo lapen barikhap angbong sitame jonghe arve jang jonghe vecheng sitame nilitum ke labangso towar se nilitum ke chihalat ikbom lo lapen labangso towar ga chihalat ke okol nilitum chot lapukali nilitum kardilik the arong chot pukali dolamara pen hao dipuso lapen ang partame kadok ave tum tame labangso towar ke bang ikbom lo lasi nilitum pini nalitum along sitame kaningje nang ko galam thigla puson hello nilitum along sarkar tum sitame BJP sarkar aphan heno ponili tum pupe BJP sarkar mesen sitame nilitum labangso towar bangke ha ASD Congress ai ki dohut mate Congress atum si labangso towar bangke footpath mangi pichot towar sitame non bangke nilitum kardik lek therong pen bangke labangso a footpath aphan panong si MC sarlong ko sitame chingki dambang ave lapenang partame nilitum along kidam tang hostame nilitum ningchi thepik ningchi thepar pik pen puthot ake hai nili tumolong ronsing lekhe sitame alangli puthot nili tumolong alangli kiklembom hostame nili tum ningchi thelo alla lahaya towar sitame alangli nang honbon ponang jinsu pon po pose alangli BRCC klem dat sitame nili tum ningchi thepensi alangli phaning kan sivet angbong baning kan hini vedang bong hetame nili tum ningchi thepon lo sitame alangli phang sitame nili tum sorsar da move alangli ta kiklem thek an bangke claim polo puai phese tame non bangke nili nangli tumalong council ki claim rapet mate council ki claim tum phanili kachuning ri kang tum mangke ake hai tuliram rong hangsar lapenang par sitame ningge chi thenai nili tum Duarbaguri MSC ake hai recharge stock bi alangli phang sitame nili ningchi thepar piklo labangso towar baduta nang claim pi bang ave lasin